Hello Karbi Anglong, pini avideo ke lalo Karbi Actress episode 4. Keshooting theknei lapen aje kemenei ilitum Karbi Anglong YouTube channel along, koloso channel alongsi ke-upload lo lapen koloso alun lo, nanglitum nangning kangsamnei aphan comment box along tok pen nangpachini iktha. To tangte avideo le start iklonang. Momita Kropi, Dotik Labangso Pirthe, singer Bari Rongpharpi, Binar Singh Teron. Nanglitum laso video album langji pulote Tisso Kaike a-channel alongsi lang iklongpo. Anima Rongpipi, Aphrang Phrang Alam, singer Bari Rongpharpi. Nanglitum laso video album lang ikji pulote Jibon Teron YouTube channel alongsi lang iklongpo. Hanri Rongpipi, Alunjir, I Love You, singer Sarmon Kro, Nitu Timungpi. Nanglitum laso video album lang ikji pulote Tisso Kaike YouTube channel alongsi lang iklongpo. Ristina Phangchopi, Alunjir, Harchi Keprai, singer Prabika Tokbi, Jyoti Terangpi. Nanglitum laso video album lang ikji pulote Tisso Kaike YouTube channel alongsi lang iklongpo. Christina Timungpi, Itum Kachinghon, singer Birton Terang. Nanglitum laso video album lang ikji pulote Mavi Cinema Production alongsi lang iklongpo. Olima Ronghangpi, Nang Sengve Pisi Matha, Krungsai. Nanglitum laso video album lang ikji pulote Tisso Kaike YouTube channel alongsi lang iklongpo. Malin Ingtipi. Nanglitum laso channel aphan subscribe iklang te subscribe iknon, lapen like ta pi iknon, lapen comment abang te nang ikri. Pini avideo ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu dei ho.